Hola, siempre me preguntáis cómo elegir un buen pienso. Lo primero que yo miro es que tenga una buena digestibilidad, que tenga una muy buena proteína, como en este caso es el salmón. Este es de Zen Low Grain, el cual tiene un 90% de digestibilidad y un 82% de proteína. Además, está enriquecido con muchos ingredientes que vamos a mirar y analizar ahora mismo. Por ejemplo, la linaza, rica en fibra y ácidos grasos, omega 3 para el pelaje y las articulaciones. Los guisantes, proteínas e hidratos de carbono. La zanahoria, rica en betacaroteno para la vista. El brócoli, que aporta nutrientes. Los arándanos, tan importantes esos antioxidantes. El jengibre, para mejor digestión. El aceite de oliva, aquí le tenemos para las grasas saludables. La algarroba, que aporta calcio, potasio y magnesio. Además de una manzana con vitaminas y fibras. Y todo esto en una marca española, de alta calidad, con un muy buen precio. Ahora que ya sabes, decides tú la mejor comida para tu mascota.